Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ wäär. Ŋän Mama Mary. Bänä ŋän ka update kä tɔt kɛ mi nan in tuɔɔk kä Mayom County. Ɔw cɛ tekɛ ko̱r. Canɛ ŋa̱c ni da̱rɛ ti ɣöö tekɛ ko̱r mi bi kä nɛ kɔn law ji̱ ru bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p, a biɛp duɔ̱ɔ̱p dhɔaar ya cɔl Pariɛm. Ya, ci na wi̱c yɛn la thin in thɔŋ. Ɛn täämɛ ko̱r yɛ ku ben la ɣöö nɛ tɛkɛ bul te wi̱i̱nä kä mi a cɔl a biɛp nɔm te tɛn thɔŋ ni ciaŋ. Ala ɣöö tekɛ thɔŋ ciaŋ ni yɛ kɛn. Ya, ci na cikɛ ben kɛ thaar rɛw kä kɛ pan. Kɔn täämɛ cäŋ dɔ̱diɛn kä kɔn. Bat ɛ wäärä kɛn täämɛ. Cikɛ ben ala ɣöö tuɔkɛ ni ko̱rä kɛn kɛ ca det ca kɛ la̱th rɛy ɣɔɔ, ca kɛ luɔny rɛy ɣɔɔ bulä. And then cikɛ kulɛ ri̱ŋ rɛy ɣɔɔ, ca kulɛ jiök kä mɛ cia ri̱ŋ rɛy ɣɔɔ kä mɛ ŋu cikɛ wee ɣee kɔn ni kɔak ŋa ni det. Ca kɛ pal wä rɛy, mi cikɛ cop ca det la wä, ca ɣɔk lɛ wä duäc kɛn, ca kɛ lɛ thiec, ca kɛ jiök kä mi duäc ɣɔk kɔ, mi ya ɣɔk lɛ duäc ŋu. Yɛn cuɔ lar kɛn wanɛ cuɔ mac cuɔ yɔr na pan kɛ thaar ɛ wä cäŋ däär. Ɛ wa cikɛ nyieny. And then ci nɛy ti kɔn in ŋa̱c ɛ. Tin kɔn in ka̱w kɛ wec ɛ kɛn cikɛ cu ben. Cikɛ rɔɔdiɛn mi mar ɛ ko̱r ca, cikɛ cu ben ca ɣɔk ca kɛ ŋa, ca kɛ ŋa wi̱c ci la wä ya ŋa Pariɛm. A nɛ kɔn ca kɛ ŋa kui̱ ɛ bɛ pul. Ɛn jɛn so cikɛ ku nyieny ɛŋɛ na cikɛ rɔ moc thabu, and then ca ko̱r ca lɛ nyɔk tuɔɔk thiaŋ kɛ thabu kɛl. And then cikɛ ku nyieny wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wa na cikɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t. Yɛn nɛy ti kɔn in ka̱p kɛ wec tin ŋa̱cɛ tin go̱o̱r kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r, ba jakä ɣöö ba wi̱i̱ wi̱c. Ɛn jɛn nɛy ti kua wec lɛ käp ɛ kɛn. Kɛnɛ ko̱r, tekɛ ko̱r ni nan cä gua̱a̱th nan jay thaa bärɔw kɔn. Cä ruac kɛ ram kɛɛl ŋot kɛnɛ ko̱r. Kä diɛw kɛ ɣöö nɛy tëë lar kɛ pan bi ben a wa kɛkɛ ni cop wa tekɛ kui̱ mɛ. Wa kɛnɛ ŋä Pariɛŋ kä jäl kɛ kɛɛl kɛ ji̱ dam ɛ thiriɛ. Nɛy tɔ diɛw kɛ ni ɣöö ba jay ni bi tiw ɛ kɛn. Kuay lɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱ bi tiɛw, bia ruac kɛ nɛy ti te wi̱c kä bi tiw. Wuɔyɛ gaat ti kɔn ti kä UNMISS. Kɛ wee canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca ka̱m nɛy ɛ tɔ kual go̱rɛ ɣöö bikɛ ben ba bi ciɛŋ nɛy ɛ kɛn kɛ ɣöö dhɔriɛn mi a ka̱m kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Please, ruacɛ kɛ naath kä wuɔc kɛ gaat rɛy bi tiɛw kä UNMISS kɛ ɣöö wianɛ mɛ guɛy ɛ bɛ la mëëdan ko̱r thun. Ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔnɔ, kɛnɛ ko̱r kä Mayom. Ko̱r tɛk kä Par kä mi ya cɔl a biɛm nɔm. Ɛn jɛ ɛnɔ. So na kɛnɛ ko̱r mɔni ɛn täämɛ. Pay kɔ mi bi tuɔɔ. Ɛnɔ, duundɛ ɣöö Kuoth jathin. Ko̱r ca kap a di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ ɣöö ba kɔn wi̱i̱ rɛy wec. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛn gaat Mayom, kɛn a bi ɛn a gua̱thni ti kɔn in tekɛ thi̱n. Kä ɛn kuäär wec bä wanɛ nɛ ɛn kuäär in kulɛ wali bä a wa jɛn i̱ cɛ na cɛ kɛ luny. Kä bi tiw a wa cɛ kɛ luny, cɛ kɛ luny ɛn thɔk a wee te na ko̱r thi̱n kɛ ɣöö ba nɛy ti ba kɛ wä lɔ. La wä nɛɛkiɛn kɛ ɣöö jɛn raan nɛɛni tin wa na lɛ käp thabar. La wä go̱r kɛ ɣöö ba dhɔl ba kɛ nyuak kɛn. Nɛy ti bi kui̱ Tuc Mayardit kɛ nɛy ti kɔn in ti te kä biɛm nɔm kɛ nɛy ti kɔn in jakä kä bi tiw kɛn diaal ba dhɔl ba wä nyuak kɛn. Duundɛ ɣöö ca bi luäŋ, Kuoth bɛ kɔn moc kɛ juc. Kɛ ɣöö mi nan ɛ wecdan ci raan dee ben ni ɣöö derɛ wee bɛ mac ci Kuoth ɛ bi nhɔk. Ɛn jɛ ɛnɔ. Dhɔl la tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ba ko̱r ɛmɔ ba tɛɛr kɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ba rɔ̱diɛn cɔɔl bikɛ cop kɛ duɔ̱p ti ciɛw ciɛw ba rɔ̱diɛn bä luäk. Jɛn danɔ dee lar kɔn kualɛ jiɔni ɣöö tanɛ pal jiɔni kɔn ɛ palnɛ. Palnɛ kɛ ko̱r di̱tdɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ko̱r di̱tdɛ. Ɛn wali mi kulɛ wali wec cɛ na luny bä kɛ ɣöö ba nɛy ti ba kɛ wä nyuak. Kɛ nɛy tin ca ja̱k, kɛ nɛy tin kua wec lɛ käp ɛ kɛn. Kɛ nɛɛkiɛn ti ca no̱o̱ŋ raar tin lua̱k kɛ ko̱r. Kä diaal kɛn ɛn wanɛ ko̱r jathin. Ɛn jɛ ɛnɔ. So ŋän thilɛ gua̱a̱m a di̱t mi bä naŋ. Ɛn täämɛ ta̱a̱ jäl, kualɛ pay thuɔ̱ɔ̱ ruac kɛ telephone lɛl go̱r ɣöö bä kɔn update kä go̱r jɛ ɣöö bia mar pal. Kä bia tekɛ ŋäc kɛ mi ci tuɔɔk. Ya, na kɛnɛ ko̱r kä Mayom. Ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Cäŋ ni ji̱ buɔ̱n ni kuɛ gɔaa ba naŋ thi̱n ɛ ko̱r Mayom thilɛ duel wal bä. Tɛn ɛ gua̱a̱m ɛ tɔt thi̱n ɛnɛ mi la mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba na wä la thɔr ɛ jiɛn ɛ wanɔ kɛm ni. Cäŋ ni ɛ waŋ kɛ thilɛ gua̱a̱m. So kuac jiɔn ɛ kɔn ɛn ɣöö nɛ tɛ ji̱ buɔ̱n ɛ gua̱a̱ ba naŋ thi̱n ca ŋäc ko̱ ca kɛ bi lo̱, ca kɛ bi no̱o̱ŋ bi tiw, ca bi nɔɔk jɛn kuäär wee in te kä bi tiw kuɛ ja wi̱i̱ bä kä bi tiw. Ɛn kuäär ja wi̱i̱ kä na kɛn ben kä lo̱k kä wee ja̱a̱n na ko̱ ba nɛy tiw lo̱k ɛ ko̱r min tuɔɔk canɛ ŋäc. Wee ŋäni ca nhɔk kɛn wä bɛ jiɛn kɛn diaal. Yeah. Ɛn muhim ɛ jɛn lar kɔn bi Kuoth bɛ te kɔn kɛ. Thank you.